Ónora fúnon né? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí acá gorí de ónora bekkún bála asó. Toh hás gorí aijja ekkán bicí zoruri hóbor loi ónora bekkúnor muúntu házir óiyi, añí Hécali Amor. Toh bicí urgent news loiyóre ónora hoi faro, yiántu hoddin lóti becá bicí marer, añí de asé ehón Bormar border hañsat, mani kemfor mazé dóre, kemfor mani border ar kissú zaile mottor de asé Bormar border faiyum. Toh bicí marer, éçe de asé, Arakan Army loiyóre, foila ziyán Tombru iya asé, Tombru iya mariyó bicí soille, ziyán Tombru Lawa Miyun asé, héna mari soille. Toh tará Bormar hókumot loi de asé, óñçiyóre de asé, memre thóngor tu de asé, tará ki ói giyói. Tará de asé, Bormar hókumot loi de asé, ki gorí no fare, ar mani, larái gorí no fare, toh ítara de asé fissá uiththé. Toh kissú, uggúa mani ar uggúa tiya, ar uggúa group asé, ARA buli hoó, Arakan Rohingya Army, híba de asé héçe, zaiyóre de asé kissú mani átiyar kobza goijjé de asé, toh dhoilla bodhoilla memre thóngor zedún mani átiyar ókkol asé, hín de asé bekkún ARA hoóde, tonzim híbar under mani gorí félaiye. Toh ítara de asé becá bicí maijjé, endilla añára news faiyí. Toh yián de asé añí news hísafe ónorar muúntu añí gorí de. Toh aijja honó añí honó group-or fokké no, aijja uitar fokké no, uitar fokké no. Mani news hísafe ziyán ekkán, mani, ki responsibility asé, híyan gán añí falon gorí de. Ónora yián buzíba de ki, íba e group-or support gore, e group-or, híyan no. Toh bicí urgent, kiyólla buli hoilé yiántu fottín marde, fottín gulir abas olla buli de asé añára gúm zai no farir. Toh yíaye de asé Bormar border hañsat hoitó saliya. Kiyá ar 10 minit age añára dinor mottor de asé Bormar, mani border cross ói fariyum. Toh bicí gulir abas, bicí, ónora fúnon né hondilla gulir abas. Toi becá bicí marer, hás gorí óre bicí gulir abas olla añára tái no farir. Toi ehón ziyán memre thóng asé, yíanor gáñthi yían de asé, ehón seter fete gorí félai, mari óre sína mitta gorí félai. Er ehón Bormar hókumot nái. Toi tará kissú fele helicopter aiyé, kissú endilla zaga zaga loiyóre asé. Yíaye becá bicí marer, hás gorí óre. Ónora fúni soón, ín becá bicí marer. Toi mani hísab sára ói giyé, hísab sára gorí marer. Toi ítara ehón ín marer de, helicopter loi marer honó lager, mani abas hom de. Toi bout ítara karwai ókkol gorer, kiyólla buli toh Bormar hókumot toh diba de asé zalem hókumot, fol ói giyói. Hás gorí ónora hoi fare genocide-or bodola Allaye loibo. Tará ekkán añáráre hondilla zulum goijjé, taráttu de asé abar Bangladecor mazé foran basaibólla afurer. Bormar hókumot, border guard, fulic ókkol jan basaibólla buli de asé, ere Bangladecor mazé asé olode mani insaniyotor hátire. Bicí marer nin. Orustul marer. Tará ehón ere jan basaibólla border guard fulic ókkol ki lor? Asól ki insaniyotor hátire de asé, Bangladecor hókumote de asé, bicí modot ókkol gorer. Bangladecor hañsé yián lak lak cúkuriya, insaniyotor hátire uggúa insanore insan hísafe ki gora fore, mani help gora fore, yián Bangladecor hókumote gorí zar. Bangladec cóñço óile kintu mon bicí bodda, yián añárattú kiyal raká foribo. Honó ekkán problem óile Bangladecor mazé añára aiyóre de asé ki loi fari, tóki loi fari, hár ekzon, hár uggúa insan. Toi yián loi buli Allaye tarár bodola loibo, Bormar sorkar de asé fol ói giyé, untú o group-e marer, untú o group-e marer, untú uite marer, hókumot de asé fol mikká ói giyé goi. Toi yián loi buli añára bekkún ettefak ói, e mouka hárai no di, añárar hók olla, añárar right, añára dabi gorim incállah. Añára bekkún ettefak boni de asé, añárar Arkanore, añárar átor mazé, añárattú ainte bicí time no laibo. E time or mazé fottíkkan añára gorí fariyum. Incállah onora dua goró, incállah Arkan edin añárar átor mazé óibo. Bormar e buli hoó, ki buli hoó, tará in, ki in muddum baire asé, yián añárar woton, yián añárar kun hára dec. Yián añárar hók bicí, ítarattu aró. Arakan Armyr age yián añára accílam, yián añárar bafdada accíl héçe, yián añárattú fottíkkanottu care gora foribo. Ar hotá óile eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.